السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا وحده من لي كريتير دو لا ميزورابيليتي. دونك سوا واحد الفونكسيون واحد لابليكاسيون اف ديفيني دو اكس vers y et bs جوج ديال لي تريبو، بحيث اس كتساوي لنا سي التريبو انجوندري باغ هاد البارتي اوميغا. دونك كنقولوا بان اف اي ميزورابل سي سولمون سي اف موان 1 هاد البارتي appartient à b، c'est-à-dire f-1 عوض ما نبينو f-1 ديال s كاملة appartient à b غنبينو بأن f-1 دو أوميغا seulement appartient à b. دونك كنقولو بأن f est mesurable. بروف ديال هاد البروبوزيسيون راه تري فاسيل، ديجا فيديو قبل تكلمنا على لام دو ترونسبور. الوغ هادي واحد الكونسيكونس ديريكت، هاد لا ديفينيسيون ديال الكونسيكونس ديريكت دو لام دو ترونسبور. الوغ بروبوزيسيون l'application, c'est la proposition d'une application borélien. Donc, soit x, y sont deux espaces topologiques. Et كنركز على هاد كيف ما قلت كنركز بزاف على هاد l'espace topologie في l'application borélien. Donc, muni de leur tribu borélien. Alors, f معرفة من x ل y et px vers by tribu borélien est continu. كنقول بان هاد الفونكسيون اللي engendrée par les deux tribus borélien راها continu، c'est-à-dire راه f mesurable. donc فاش يكون عندنا واحد l'exercice ولا واحد البروبوزيسيون في l'espace topologique، donc عوض من بينو بان f-1 دي توت هاد لي بارتي تابارتيان بي باش نقول بان mesurable، il suffit باش نمونطرو ان f راها كونتيني. دونك عندنا لا ميزورابيليتي مي dans une espace topologie. علاش؟ حيت لا كونتينيتي راه نا با سونس في اوتر اسباس، عندها فقط معرفه ان لا كونتينيتي في l'espace topologique ou l'espace métrique par exemple. Donc preuve, soit taux x, taux y, les ouverts de x et y respectivement. Donc taux x ouvert de x et taux y ouvert de y respectivement. Donc f continue par définition. Donc la définition de la continuité de f واحد définition كاين في التوبولوجي قرينا في موديل ديال التوبولوجي كتقولنا بان f-1 ديال l'ouvert de y راه انكلي في واحد l'ouvert de x. Donc f-1 de taux y inclut dans taux x. Par le lemme de transport, il vient f-1 de taux y égale à taux f-1 de taux y. هذه واحد proposition ديال lemme de transport اللي كتقول لنا f-1 de sigma de taux égale à taux de f-1 de taux. alors راه inclus وديجا قلنا بان f-1 de taux y راه inclus dans taux x. donc هذه راه inclus dans taux de sigma de taux de x.